Tito amore oh Tito vieni vieni amore vieni dai dai vieni su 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 qua bravo bravo Tito bravo amore ma sei bravissimo ma sei bravissimo giù bravo si facciamo un'altra volta dai Tito vieni amore Tito dai su qua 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 vieni amore vieni da qua da qua da qua bravo no si qui amore Tito vieni qua bravo su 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 si non si mangiano le cose Tito vieni amore vieni giù dai vieni bravo amore bravo oh bastone vieni amore vieni amore vieni amore